Parlamentu Nasionál aprova Orsamentu Jerál Estadu 2026 ba Ministériu Administrasaun Estatál, ho montante dolar amerikanu millaun 20 resin, pasa iha faze espesialidade. Iha segunda-feira ne'e, Parlamentu Nasionál hamutuk ho Governu kontinua halo diskusaun aprovasaun ba OJE 2026, faze espesialidade ba kada ministériu sira. Portantu, Ministériu Administrasaun Estatál aprezenta planu orsamentál tinan 2026, ho montante millaun 22.266.888, ne'ebé prevee ba kategoria saláriu, vensimentu, bens servisu, transferénsia públika no kapitál menór. Aleinde ne'e, Ministériu Administrasaun Estatál mós iha programa ba tinan oin, hanesan desentralizasaun administrativa no podér lokál, funsionamentu no dezenvolvimentu institusionál. Enkuantu deputada CNRT, Carminda Carlota dehan, bankada governu aprezenta proposta alterasaun hodi transfere osan ho montante rihun 100 husi inkluzaun sosiál ba desentralizasaun administrativa no podér lokál, liuliu ba programa PNDS nian, hodi hatán ba preokupasaun povu iha baze, liuliu dada bee moos ba komunidade iha Bobonaro. Proposta ida-ne'e sei foti osan husi programa 980 ho naran inkluzaun sosiál, husi diresaun ba pensaun ba eis-titulares no pensaun vitalísia ho montante 100 mil, husi rubrika transferénsia públika. No osan ne'e sei aloka fila fali ba Ministériu Administrasaun Estatál ba iha munisípiu Bobonaro. Ami halo proposta ida-ne'e tanba konsidera ba preokupasaun komunidade nian, hanesan reprezentante povu, ami mós simu karta pedidu direta husi ita-nia komunidade sira, husi Tapo Memo, postu administrativu Maliana, munisípiu Bobonaro. Osan 100 mil ne'e sei aloka ba iha programa PNDS, hodi dada bee moos ba iha komunidade sira. Ita hotu hatene katak programa PNDS ne'e povu sira sente ninia benefísiu direta. Hakarak akresenta mós tanba osan ne'e koloka iha programa PNDS, proposta ida-ne'e ninia benefisiáriu ne'e ba kedas iha povu iha baze. Portantu, Ministériu Administrasaun Estatál, Tomás do Rosário Cabral, aseita ho proposta husi bankada CNRT fó asisténsia iha baze hodi hatán ba preokupasaun komunidade sira. Ha'u bele konkorda, mas ne'e orsida iha ona diskusaun ba munisípiu Bobonaro. Tanba orsamentu 22 milhões iha mai, iha 2025, distribui tiha kedas hotu ona ba iha munisípiu sira. Tanba ha'u mós entrega tiha ona livru ba deputadu sira, 19 servisus delegadus ne'e agora iha kraik, oito servisus autónomu. Mai nia papél ida mak fó asisténsia téknika ba. Nune'e mós bankada opozisaun Fretilin halo proposta husu atu hasai tiha rihun 315.523 husi totál orsamentu Ministériu Administrasaun Estatál nian, maibé proposta ne'e la pasa, tanba maioria vota kontra husi bankada governu. Enkuantu husi totál orsamentu 2026 ba Ministériu Administrasaun Estatál hamutuk millaun 22.266.888, ne'ebé sei aloka ba saláriu vensimentu iha millaun 8.944.903, bens servisu dolar millaun 10.760.280, transferénsia públika millaun 2.203.705, no ba kapitál dezenvolvimentu la prevee osan. Orsamentu Jerál Estadu 2026 ba Ministériu Administrasaun Estatál pasa ho votus a favór 42, kontra lima no abstensaun 18. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.